路加福音15章1もそいぬすくエネピオチレトムのほいをクイチゾもウソホとまるとイエスホもイエスシブトもエウブトを做法利賽ho io de ma cho hio sei so hoin za main jis a tio ta kui chi cho na taini avinano to hone ni e abon i mitan e mi cho moeng hotomo chonchi e po usa o yesu ta tai cho mu honchi panomo ea se chonya chi mo tu nu ta ayumona shi mo ea pa na mo choni te peis uvnu atesia ta te teonga sita sputpuhu na mo msiohu usio usa hoi ima omo ea pa uchi mo choni atsu hotashi chu e dua ho tashi chu e dua a to te ko kai bu ho F Genito HCCO Moatun Hafa Maine Eho Ao Nang Hiaho Io Huehungusi Miusiniho Yainza Uhtan Titon A Tohunga Peseni Os Otue Dua Moso Eapa Uchi Moatun Totiski te oeus vutamu chihichimo ea kuishichi zou hochi ma'vove na aveoveu hote yone pepe te tosa oheno aveoveu to ate nama ma'voveichimo msiohu usiochi zou moduru pa emo chihichi mamespingi honchi ea maskuchi peisono ging Pao anamotsoni teno peis uvnu atea to te sotisko tusi nga mo bumemea la engonga boai ima atsu hotashi chu e dua hotashi chu e dua tashi eoho a o nanghiashi io huhungushi ho Yainza uhtan teton a tohonga peseni eo u pao achi peisu os ochu e dua totiski te o eus vutamu o tensi to hamo te maezo nomio homo ma vovei namo chihichi chou kuishi ho kokaekai sui tsunu o Yesu ho Yainza pantomo chihichi chou mo yoso o okoshi omo okoheto okoshi mo miusunu to amohe ho Yainza amo teko so fainia o maitan enante o anana va tanua chiezoyu isi chua apavaza to amohe o ezoezoyu ho faini tomo yosochi okoshi michu mipiohi isichu pieni tamo okohe isi tanua chiezoyu hafa o peisu hochu mongoi to emo uhtomo chov hichih puhpung yon to ich oho tiu hisa o nia peisusi aun pu o Oun sovashi nioshichu tichuchuha o nia achuchuhushi ochich o esmito meoi no hoseova o puhpungutoich o chu a siftonu tichia chuch o mozu no ochuto chihi chi chou toich o isi skunato chou ho uhtoe zoishi ho poa pochengi to feu mo ma bubut o ho michi o upu toishi anato feu uchi tahia at inghi ukachimo mako mofino ntesia nachi machuchuma atave michu ma tetusu Yainza o amo umo bo tengon osos kuskunusi la o tengah soto oanu ho ea ang osua mateo apuyu yontan eho tumiono sio mateo yuchu yuove to amo miusni ho Yainza amo mio tokvo uta pepe maezo tokvo usu anate asyedu ho chiko taokwa ao teko chuch o taupano sos kuskunusua michueno e ohu ho yuove to amoshi
mion anom cho vito emo isi chu te di to amosi chu ma ngutna him ngong hisi toe usna ho su ji su funi o te tosveni kisua ein chatoko amo mio tokwo uta pepe maezo tokwo usu anate aseru hochiko I vahao kwao at ingisi eu totaveia to amo he o sos kuskuno ho yainza aupchi vaya omo soumna to yusu ho pa pachefneni ya oyo duduku ho poe venita dudukusi ya o sapi ho pa msapia ya kaka omo noyunu to kono watsumu ho chua tetona a ea bobonu ho peseni maiza e oko u eni mo mchoi ho smoevove payo aho eoveia mitu toe hungu kokaeka buho ea bobonu nemio mon a seo luano yonto ezo omo mameoi toko nemo maine e mion a chov hito emo tali ofi ngauno pasunae no ho otore isi eoho a omo chihito soskuskunu tuo chosi mo mainenu cho hihioa yutingato soskuskunu mitu yuovei o haesasu isi aiti to amosu homo eoayoke oho maine e isi chu chua omo noyunu to kono watsumu mo na no sukno omo mameoi to oko o amo mimho yumumu mo yuafo o amoshiho eujufna isichu miusni o amoshiho yainza arakoe no aiti tamo topioha dau mais a toreiho ea hioane nisu wala u yutasuf kuno dako pashuya cumanao sucu la fainia o wala ko tamaka fino kono moatu neho wa I nisku toe hungu kokaekai bu o manang hiau atingi eokosueni isi ticu hano noa sisi onia zoisu mo yuovei maitan e oskotsu chueni tao kono watsumu miusni to hamoshi hoya inza oko lako asngutsu no upua o eafu o atsuhu u aeno atsuhu nusu atingi e ohesa sueni momchoi ho smoevove payo aho eoveia ante toeno anana va peseni ho aveoveoneni